Mirando cu den prome 3 lunanan di 2025 ya nos a conta cu 2.458 accidente registra, nos a acerca formador y tambe minister Gerlien Croes pa puntra di con trafico no ta un prioridad den plan di gobernacion. Tambe nos a puntra señora Croes di con nan no a yama Vereniging Rijschool Aruba den proceso di formacion pa dialoga. Esaki ta loke minister Gerlien Croes a conta nos. Laga nos, mi pone asina, nos a haci nos maximo esfuerso pa sinta cu tur organisacion, vooral esunnan cu ta pafo di gobierno, durante e ronda di consulta pa e formacion di gobierno. Nos a sinta cu mas di 107 organisacion den siman cu nos tabata na espera vooral di resultado na tempo di screening pa candidaat ministers. Nos deseo tabata pa finalisa y sigui, y mi kier nos lo por a sigui pa hopi siman mas, pasobra tin hopi organisacion cu a keda pendiente y palabracion cu nos a haci si, e organisacion cu nos no a alcansa den voorfase, pasobra tambe tabata tin un cierto momento, ja, un rato cu nos mester, ja, finalisa loke ta e formacion di gobierno. Ora cu e resultado nan a drenta, nos a bisa si entre nos como gabinete, cu tur minister individualmente ta tuma over e proceso aki y cu nan ta continua ora cu loke ta organisacion, fundacion cu ta resulta bou di nan tema, bou di nan portefeuille cu nan ta maneha, nan ta bay sinta cu nan den prome siman e ora di gobernacion. Y en todo caso, den caso di ministerio cu mi ta responsabel pe, esey ta sucediendo caba desde dialuna, m'a cuminsa sinta cu diensten, pero esaki tambe ta den komende weken tambe solamente, no solamente cu diensten, pero tambe tur organisacion, stichting, tur loke ta cay of ta resorta bou di ministerio, lo haya nan atencion debido. Di con trafico no ta den plan di gobernacion di gobierno AVP Futuro? Bon, mi ta kere cu ampliamente nos a pone si detaye aki cu nos tin cu bay haci riba loke ta e aspecto hudicial, cual parcialmente e regulamento di trafico tambe ta cay bou di dje. E minister encarga, cu ta den caso aki señor Dowers, mi ta kere lo deliberadamente duna of lo elabora debidamente tambe riba loke kico ta su punto di salida, kico ta bay ta su maneho cu ta bay presenta na momento aki pa e taak specifico aki bou di ministerio. Nos ta, laga mi ta honesto, segun mi, Aruba nunca a conoce un programa di gobernacion asina detaya. E documento cu nos a presenta ta 100 y pico pagina, pero nos por a traha un documento di 500 pagina tambe. Pasobra bo lo cover tur punto pa punto specificamente y e realidad ta cu mi ta kere awo cu na Aruba tin mester e tur cos ta un prioridad, pero e documento aki ta gewoon un punto di salida, un documento, tambe bisa e documento grandi, unda cu for di bou di dje ainda lo tin hopi responsabilidad y accion cu mester wordo tuma bou di cada portefeuille cu tin na momento aki reparti. Esey tabata pues e palabra di minister Gerlien Croes. Tambe nos a aprovecha e oportunidad pa puntra minister Arthur Dowers riba e opinion di trafico, si esaki ta un prioridad den gobernacion nobo. Esaki ta e palabra di minister Dowers. Seguridad di trafico ta responsabilidad di Ministerio di Husticia, cu sigur nos ta papia cu diferente partners. Seguridad di trafico semper ta un prioridad di nos gobierno, nos ta dedica hopi tempo na dje, no wel, pa parti di informacion, di enforcement, di polis, pero tambe vanuit e parti di infrastructura y nos a logra di aumenta e seguridad toch grandemente na pais Aruba. Sin embargo, bo ta mira trobe ja, un situacion cu ta preocupante y lo bay tin nos atencion completamente.